naga weskar biang long sor derarong ame kalo na pelang li men ke karetok bipilo alang li paralyze sis de mate paralyze stroke ajo ini pen an apor hut mangke kedam non son kachijor hai tami un la pela pu akeng sitami chibung lap lo la pen ari sitami ar la sorry ke nan lo do ka so ke nan ho dagan hoy do non la an di ter pini la dag ari mun po hai da klem no bo chipurun lo di ka gorom tami do lo jonong ke mi keme son lo la pen an la ar thuai hai tami nong ek klang lo kedo mi dulu manong ke prang pen non chilang lo te pi ha kithur kang ni kedo gedam arjang chela somma mate adi hubla arjang chelo si ladak ke bang ge non ni phai isi pen pinian ke ni phai trok lo si la ni trok ang mong sta me pe anang thek long lo bodi te non nang lipilo ka matha bang ge man la meji pusinang li ninga che thedo ma meji pulo tอนเตบางท่าน้องแกมาจอกกันนั่งรีปอนั่งในพินอดีหลังเอาแต่อันนี้ก็ตอนน้องแกเอาจับอุ่นไว้เยอะฮักเก็ตเชงไว้หลังดำโปรตังแต่ตอนเตนั่งรีปานว่างอีกครั้งดักอิงนี่ระถูกท่าแล้วผู้ดักอิงนี่เนาะอิงนี่จอนยัดเนาะต่ออิงนี่จอนเนาะถูกเนาะต่ออิงนี่จอนเนาะไม่น่าอิงนี่เนาะยอกกันอ่อนบางไปเลยเด้นั่งรีไม่น่าถูกนั่งปอต่ออิงแกถูกอีกเนาะถูกอีกเนาะแกงซ้อมถูกอีกเนาะต่อgiờ undel là do aku tu klaim thui khala son thak ta aku thui kha alang li non penang an ang deng ke non dolo sita la hai ta chiki pring la yo sita ni lat so report sita non hopta isi pena tangte bang suari ka chikip non chipurun elang yo jada un elang dila chipurun elang di ha na non chipurun elang sita ni body pon pola keng sita me aplang ke na son jo son avilang yo non ke la hai ke non ke akereng lo la ke non ai dong sabajat lo la son jo na si aplang ke na son si la puaja si chikudun et ya ho sita non bang ke mesen lo pen awam si aphang sita me non ke keng lo aphang non ke aplang ke son jat la aphang puya lo non bang ke noi la so choi kluk lilo bonong ke ho lai lo la ke ni tum kesu ke lang adim la lo la si komane yong si la sona kesu to kok potang te na humri kha nai tuma bhai go mate nai tuma dak atu pen miji mini pu phan ninga che the pen lang pon na la si nai tum adimak long na humri na la ke difu rong supia mat lo na dak screen long ke paklang an number long le nai tum nang humri not cardom